Hola, ¿qué tal amigos? Buenos días, buenas tardes y buenas noches. No importa la hora que sea, siempre es un gran momento para aprender español con Profesor Pablo. Today's lesson, pan y mantequilla, bread and butter. That's right. This is a common staple of the Spanish language. The verb hacer is incredibly common and used many times during the day. And here are some different uses of it that we have. We have four major clusters that are used along with the verb hacer in any tense. Before we get started with our clusters, let's review hacer in the 10 verb numbers. Verb number 0 is the infinitive, hacer. Verb number 1 is the ing, haciendo. That's regular. The past participle, verb number 2 is hecho. It happens to be irregular, H-E-C-H-O, hecho. Then we have our present tense. It's a go verb. Hago, haces, hace, hacemos, hacen. The preterite, verb number 4, hice, hiciste, hizo with a Z-O, hicimos, hicieron. Verb number 5, the imperfect. Hacía, hacías, hacía, hacíamos, hacían. Verb number 6, the future. Haré, H-A-R-E accent. Haré, harás, hará, haremos, harán. Verb number 7, the conditional. Haría, harías, haría, haríamos, harían. Verb number 8, the present subjunctive opposite vowel. Haga, hagas, haga, hagamos, hagan. And verb number 9, the past subjunctive. Hiciera, hicieras, hiciera, hiciéramos, hicieran. Those are your 10 verb numbers. Again, 0, hacer. 1, haciendo. 2, hecho. 3, present tense. Hago, haces, hace, hacemos, hacen. 4, preterite. Hice, hiciste, hizo, hicimos, hicieron. 5, imperfect. Hacía, hacías, hacía, hacíamos, hacían. 6, future. Haré, harás, hará, haremos, harán. Verb number 7, conditional. Haría, harías, haría, haríamos, harían. Verb number 8, present subjunctive, opposite vowel. Haga, hagas, haga, hagamos, hagan. And verb number 9, past subjunctive. Hiciera, hicieras, hiciera, hiciéramos, hicieran. Okay, there are the 10 verb numbers and anything and everything you can do in terms of conjugating the verb hacer. Let's look at our first cluster, hacer planes, to make plans. Tenemos que hacer planes, we have to make plans. We're going to make plans, vamos a hacer planes. I want to make plans, quiero hacer planes. Un viaje, we are going to take a trip. Vamos a hacer un viaje. I want to take a trip, quiero hacer un viaje. They took a trip to Europe. Hicieron un viaje a Europa. Lo correcto, what's right? I want to do what is correct, what is right. Quiero hacer lo correcto. We did what's right. Hicimos lo correcto. She did what was right. Ella hizo lo correcto. Bien and mal. I'm going to do well on the test. Voy a hacer bien en el examen. He did poorly because he didn't study. Hizo mal porque no estudió. Una promesa. I want you to make me a promise. Quiero que me hagas una promesa. We're going to make a promise. Vamos a hacer una promesa. Las maletas is to pack your suitcases. Necesito hacer las maletas. I need to pack. She already packed her suitcases. She already packed. Ya hizo las maletas. Daño is to cause harm. I don't want to cause any harm. No quiero hacer daño. They caused a lot of harm. Ellos hicieron mucho daño. Juego is to match. Like they don't match. They don't go together. No hacen juego. Quiero que hagan juego. I want them to match. I need for them to match. Necesito que hagan juego. That's our first cluster. Our second cluster, hacer las paces, is to make peace. Con los enemigos es importante hacer las paces. I want to make peace with him. Quiero hacer las paces con él.
Una pregunta is a big one. Hacer una pregunta is to ask a question. I'm going to ask a lot of questions. Voy a hacer muchas preguntas. She asked a question. Ella hizo una pregunta. I want you to ask me questions. Quiero que me hagas preguntas. Un mandado in Southern California, here in California, very common to say hacer un mandado is to run an errand, right? To run an errand. Necesito hacer un mandado. I need to run an errand. I need to run some errands. Necesito hacer unos mandados. Visita, una visita, a visit. Voy a hacer una visita. I'm going to visit him. Voy a hacerle una visita. Voy a hacerle una visita. They're going to visit us. Nos van a hacer una visita. I want to go visit her. Quiero ir a visitarla, or quiero ir a hacerle una visita. Hacer frío, hacer calor, to be cold, to be warm. Hace frío, it's cold. Hace calor, it's warm. Hace sol, it's sunny out. Hace fresco, it's cool out. Buen tiempo and mal tiempo, the weather is nice. Hace buen tiempo. The weather's bad. Hace mal tiempo. For the wedding, I hope the weather is good. Para la boda, espero que haga buen tiempo. All right, that's cluster 2. Let's look at cluster 3. Hacer ruido is to make noise. Los niños siempre están haciendo ruido. Muy noche, very late. I don't want you to make noise. No quiero que hagas ruido. Ejercicio. Hacer ejercicio is to exercise. Todos necesitamos hacer ejercicio or ejercicios, plural. Quiero hacer ejercicios. Voy al gimnasio, I'm going to the gym, para hacer ejercicios, to work out, to do exercise. Cola. Hacer cola is to stand in line. En Disneylandia, se tiene que hacer cola por mucho tiempo. At Disneyland, you have to stand in line for a long time. A mí no me gusta hacer cola. I don't like to stand in line. Hacer caso is to pay attention to mind someone. Necesito hacerle caso. I need to pay attention to him or to her. I need to mind him or her. Necesito hacerle caso. No me hace caso. He doesn't pay attention to me. No me hace caso. El papel de is the role of. I want to play the role of Moctezuma. Yo quiero hacer el papel de Moctezuma. She played the role of Marilyn Monroe. Ella hizo el papel de Marilyn Monroe. Hacer un pedido is to place an order. I want to place an order, please. Por favor, quiero hacer un pedido. Quiero hacer un pedido. Una queja is to complain. Hacer una queja. A mí no me gusta hacer quejas. Hizo una queja. He made a complaint. Si usted necesita, puede hacer una queja en la oficina de enfrente. If you need to, you can make a complaint in the office in front. Hacer una queja is to make a complaint. Todo lo posible. We are going to do everything possible. Vamos a hacer todo lo posible. I did everything possible. Hice todo lo posible. Lo mejor posible, the best possible. I'm going to do the best possible. Voy a hacer lo mejor posible. All right, our last cluster, hacer un favor is to do a favor. I need for you to do me a favor. Necesito que tú me hagas un favor. We're going to do her a favor. Vamos a hacerle un favor. Lo necesario, what's necessary. I'm going to do what is necessary. Voy a hacer lo necesario, right? We're going to do what's necessary. Vamos a hacer lo necesario. We did what was necessary. Hicimos lo necesario. Now you can put hacer after no in front of nada. It means to not do anything. No vamos a hacer nada. We're not going to do anything. He did not do anything. No hizo nada. I didn't do anything. Yo no hice nada. Hacer
Comida is to make dinner, get the food ready. Preparar la comida, same thing. Mamá va a hacer la comida. Mom's going to make the food. Mom's going to get the food ready. La tarea is to do homework. Necesito hacer la tarea. I need to do the homework. Necesito hacer los deberes, some people say. Vamos a tener que hacer la tarea. We're going to have to do the homework. El trabajo, who's going to do the work? ¿Quién va a hacer el trabajo? We're going to do the work or the job. Vamos a hacer el trabajo nosotros. De mi parte, I'm going to do my part. Voy a hacer de mi parte. You can swap out the me for like su or nuestra. For example, she's going to do her part. Ella va a hacer de su parte. We're going to do our part. Vamos a hacer de nuestra parte. El pago. Who's going to make the payment? ¿Quién va a hacer el pago? I can't make the payment. Yo no puedo hacer el pago. Lo que dice la ley, what the law says. We always do what the law says. Siempre hacemos lo que dice la ley. I did what the law says. Yo hice lo que dice la ley. Okay, bread and butter. Common uses of hacer. Hacer planes, to make plans. Hacer un viaje, to take a trip. Hacer lo correcto, to do what is right. Hacer bien and hacer mal, to do well and do poorly. Hacer una promesa, to make a promise. Hacer las maletas means to pack. Hacer daño is to cause harm. Hacer juego is to match, like two things matching up, like clothing. Hacer las paces is to make peace. Hacer una pregunta, to ask a question. Hacer un mandado, to run an errand. Hacer una visita, to pay a visit. Hacer frío, to be cold. Hacer calor, to be warm. Hacer sol, to be sunny. Hacer fresco, to be cool. Hacer buen tiempo and mal tiempo, for the weather to be nice or bad. Hacer ruido, to make noise. Hacer ejercicio, or ejercicios plural, very common, to exercise. Hacer cola, to stand in line. Hacer caso is to pay attention to someone. Hacer el papel de, to play the role of. Hacer un pedido is to place an order. Una queja, hacer una queja is to make a complaint. Hacer todo lo posible, do everything possible. Hacer lo mejor posible, to do the best possible. Hacer un favor, to do a favor. Hacer lo necesario, to do what is necessary. No hacer nada, to not do anything. Hacer la comida, to get the dinner ready, to get the food ready. Hacer la tarea, to do homework. Hacer el trabajo, to do the job, to do the work. Hacer de mi parte, to do my part. Hacer el pago, to make the payment. And hacer lo que dice la ley, to do what the law says. All right, here are some common uses of the verb hacer. Okay, ya es todo por ahora. Tengan ustedes otro gran día. Nos vemos pronto aquí otra vez más. Colorín colorado, esta lección se ha enseñado. Hasta luego.